Кӕм цы рцыд, уыл афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Комкоммӕ эфиры президент Мӕрхаты амонд адӕм ӕрхауд абон ӕхсӕрдӕсӕм хатт. Путин ма арвыстой дыууӕ ӕрдӕг милуан фарсты, дзуапп радта ӕвдай фарастӕн. Ӕвзаргӕдӕртӕ сӕ худтӕ хӕрдмӕ ппарынц. Мӕгуырыл, дам, дур дӕр хӕрдмӕ тулы, кӕнӕ куыд хъуамӕ цӕрой цыбыркъух бинонтӕ. Тарскӕй хъӕуы цалдӕр бинонтӕ сӕ хъысмӕты уаргъ нал фӕразынц. Бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Социалон хъахъхъӕнынады ӕнусон юбилейы фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой велосипедтыл дугъ. Къабасы кусджыты архайд се нцонтӕй нӕу, фӕлӕ уӕддӕр мадзал рауад хъӕлдзӕг. Цыппар сахатӕй фылдӕр комкоммӕ ныхас, дыууӕ милуан фарстӕй фылдӕр адӕмӕн ныфс ӕмӕ ӕууӕнк. Ныр ӕхсӕрдӕсӕм хатт Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дзуапп лӕвӕрдта адӕмӕн. Ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады уавӕрыл, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ахуырады фарстатыл. Кӕйдӕрты та сагъӕсы фтыдтой хи цардӕууӕлтӕ. Владимир Путины дзуӕппытӕм лӕмбынӕг хъуыстой нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ иууылдӕр, уыдонимӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Комкоммӕ эфиры фыццаг фарстатӕ бензины аргъимӕ баст. Зынаргъдӕр кӕй кӕны, уый фӕстаг рӕстӕг нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕй бирӕты сагъӕсы ӕфтауы. Майы бензины аргъыл ӕнӕнхъӕлӕджы бафтыд. Кӕцыдӕр регионты бензины нӕуӕдздыккӕгӕм хуызы аргъ фӕндзай сомы у. Уымӕ гӕсгӕ Санкт-Петербурджы цӕрӕджы фӕндыд уый аххосаг базонын. Цӕмӕн афтӕ рауад ӕмӕ кӕдмӕ рӕздзӕн артаджы аргъ? Владимир Путин куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм уавӕр сӕвзӕрд энергетикон ӕвӕрӕнтӕм ӕбӕрнон цӕстдарды тыххӕй. Нефты экспорт фӕфылдӕр, нӕ бӕстӕйы та йӕ аргъыл бафтыд. Фӕлӕ Уӕрӕсейы хицауад архайы ацы фарста банывыл кӕныныл. Фыццӕгӕм июнӕй артаджы акцизтӕ фӕкъаддӕр кодтой, фӕззӕджы та ма уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ сфидар кӕндзысты. Уавӕрмӕ цӕст дардзысты Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ монополиты ныхмӕ службӕйы дӕр. Снижен акциз по бензину на 3, на, по, на, по на дистопливу на 2, на, на, на 2000, на 3 и на 2000. Значит, принято решение отменить планировавшееся ранее с 1 июля этого года дальнейшее повышение акцизов, его не будет. Вот к, к осени следующего, к осени текущего года должны быть приняты дополнительные меры по стабилизации ситуации на рынке. Я э, исхожу из того, что э, и правительство будет за этим строго следить, и э, Федеральная антимонопольная служба будет принимать соответствующие решения. И, конечно, вот эти срочные фискальные меры, они уже оказали свое положительное влияние. Мы видим, что цены с 30 мая, с конца мая на автозаправочных станциях не растут. Кроме этого, были достигнуты на уровне правительства договоренности со всеми нефтяными компаниями о стабилизации цен на автозаправочных станциях, о увеличении объемов производства нефтепродуктов и поставки его на внутренний рынок с тем, чтобы не допустить дефицита. Ацы аз комкоммӕ бастдзинад ног хуызы арӕзт у. Йӕ фӕлгӕты фыццаг хатт Уӕрӕсейы Федерацийы президент видеобастдзинады рӕстӕг дзуапп домы регионты разамонджытӕй, федералон министрадтӕй ӕмӕ вице-премьертӕй. Это яркий пример. Абон нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ сӕхи куыд разӕнгардӕй равдыстой, уымӕн ӕвдисӕн нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дыууӕ милуан фарстайы фылдӕр кӕй ӕрбарвыстой, уый. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ политикон уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ кӕсынц, уый. Комкоммӕ ныхасӕн хатдзӕгтӕ скӕндзӕн ӕхсӕнадон палатӕ цы ӕмбырд сараздзӕн, уым. Ӕрдзурдзыстӕм дарддӕр цы ӕмӕ куыд кӕнын хъӕуы, ууыл. Биноныгӕй ӕркӕсдзыстӕм ахсджиагдӕр фарстатӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы цы сӕйрагдӕр фарстатӕ ис, уыдон регионтӕн дӕр ахсджиаг сты. Цыппар сахатӕй фылдӕрмӕ Владимир Путин 79 фарстайӕн дзуапп радта. Чи йӕ хъаст телефонӕй фехъусын кодта, чи та видео ӕрбарвыста. Фӕрстытӕ дӕр алывӕрсыг уыдысты. Адӕмы сагъӕсы ӕфтауынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырады ӕмӕ социалон рӕзты фарстатӕ. Сӕ фылдӕрмӕ цӕст дары Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт. Мах ууыл архайӕм, цӕмӕй иуӕй сын ӕнцондӕр уа, кӕм нӕу сӕ бон, уым дӕр сын бацамонын рынчындӕтты хабар дӕр, ахуырады уӕззау уавӕртӕ чи бахауди, уыцы адӕмӕн дӕр баххуыс кӕнын, бирӕ сывӕллон адӕмӕн. Ӕмӕ ууыл иумӕйагӕй архайӕм, цӕмӕй нӕ адӕмы цард скӕнӕм хуыздӕр. Ацы комкоммӕ эфир Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕгӕн у фыццаг, президенты хӕстӕ йӕхимӕ ногӕй куы райста, уӕдӕй фӕстӕмӕ. 16 азы та адӕмимӕ ӕргомӕй ныхас кӕны ӕмӕ сын ӕххуыс кӕны. Арӕх ӕм цы фарстатӕ ӕрбарвитынц, уыдонӕй бирӕтӕ регионты ницӕмӕ ӕрдарынц. Уӕд адӕмы фӕстаг ныфс вӕййы президент. Фарстатӕ дӕттунцӕ адӕм, еци фарстатӕ хуарз лӕмбунӕг фегъуста, куд бакастан, уотемӕй фегъуста лӕмбунӕг, ма сӕмӕ лӕмбунӕг мӕ гӕсгӕ кӕссӕнӕй. Удта ечи фарстатӕ дзуаппитӕ равардта фарстатӕбӕл, етӕ дӕр ӕнцӕ хъӕбӕр ӕхсицгон адӕмӕн. Удта ма адӕм уже базудтонцӕ, балдӕрдтӕнцӕ, етӕ ечи фарстатӕ ахсиаг ӕнцӕ, сӕ дзуапп дӕр равардта президент, зӕрдӕй равардта дзуапп. Президентимӕ комкоммӕ ныхасы ма ӕрдзырдтой, хӕдзӕртты арӕзтадӕн ӕхца чи бафыста, фӕлӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыдоны уавӕрыл. Владимир Путин куыд загъта, афтӕмӕй фарста лыггонд цӕуы. 2010 азы фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ арӕзтадон организацитӕн цӕрджытимӕ бадзырдтӕ фыссыны бар нал уыдзӕн. Арӕзтадӕн пайда кӕндзысты, банчы цы ӕхца райсдзысты, ӕрмӕстдӕр уыдонӕй. Всего в стране у нас свыше 1 миллиона, по-моему, 1,1 миллиона договоров о долевом строительстве. И объем денег, которые там находятся, это 3 с лишним, 3, по-моему, 4 триллиона рублей. Это огромные средства, и далеко не всегда они эффективно используются застройщиками. Мы должны решить две очень важных задачи, которые не делали этот рынок и эту процедуру долевого строительства прозрачной. Первое – это уход от котлового метода. Одно разрешение на строительство, один расчетный счет. Второе – это банковское сопровождение. Эти два института должны заработать с 1 июля уже этого года. И как вы правильно сказали, с 1 июля 2019 года это так называемые специальные счета, на которые будут привлекаться деньги участников долевого строительства, но этот счет не будет находиться под распоряжением застройщика. Эти деньги блокируются, и под них застройщик открывает кредитную линию в банке, финансирует застройку объекта, и лишь после того, как ключи будут вручены застройщикам, с данного счета, где собраны деньги дольщиков, будет погашена кредитная линия, и, соответственно, застройщик получит прибыль. Ӕрдзырдтой ма бырӕтты куыстгӕнӕн заводтыл. Владимир Путин куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕлгӕ уавӕры сты ӕрмӕстдӕр 1100 бырондоны. Иннӕтӕй кӕмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ нӕй, чи та закъоны сӕрты ахизгӕйӕ кусы. Хӕстӕгдӕр 4 азы Уӕрӕсейы фӕзындзӕн 200 бырӕтты куыстгӕнӕн ног заводы. Дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн, ифтонг уыдзысты нырыккон технологитӕй. Адӕмы сагъӕс ӕмӕ риссаг фарстамӕ сты фӕндӕгты уавӕр. Владимир Путин куыд загъта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы ацы фарста у тынг ахсджиаг, фӕлӕ йӕ иу бонмӕ аиуварс кӕнӕн нӕй. Зыхъуаты Жанна, Ӕлбегаты Генриетта, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы ӕрзылд республикӕйы ахсджиаг объектыл. Фыццаг бабӕрӕг кодта тарнизы диспансер ӕмӕ федта, йӕ арӕзтад куыд цӕуы, уый. Медицинон объекты цӕттӕдзинад у 5%. Кусӕг балцы рӕстӕгмӕ бабӕрӕг кодтой национ музей ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг бӕстыхӕйттӕ. Семӕ уыдысты нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ныр сӕ бон уыдзӕн алы ӕнусты экспонаттӕ фенын. Рӕхджы байгом уыдзысты равдыстыты ӕртӕ залы. Нырма уал дзы цӕуынц цалцӕггӕнӕг куыстытӕ. Уый фӕстӕ музейы фонды хъӕздыгдзинӕдтӕ се ппӕты дисы фтаудзысты. Ацы азы кӕрон та музейы фӕзындзӕн ног хайад. Ныр уал пъланмӕ гӕсгӕ фыццаг уӕладзыджы архайӕм. Азы кӕронмӕ объект сцӕттӕ уыдзӕн, ӕддагон ӕмӕ мидӕггаг куыстытӕ бакӕндзыстӕм. Сабырдзинады проспект дӕр ног бӕстыхайӕ саив уыдзӕн. Ног культурӕйы артдзӕст фӕзындзӕн Заманхъулы дӕр. Ам ацы аз сараздзысты культурӕйы ног галуан. Бӕстыхайы арӕзтадыл схардз кӕндзысты 40 милуан сомы. Цӕлыччытӕ культурӕйы галуаны кӕнынц бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Радих сын кодтой 5 милуан сомы. Меняем потолки на гипсокартоновые. Вот, будет меняться покрытие пола, сцена будет делаться. Вот, были заменены оконные блоки деревянные на ПВХ. Вот, и в коридоре будут санузлы, стяжку уже мы сделали и плитка, керамогранит. Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта дыууын ӕвдӕм скъола дӕр. Ныртӕккӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц. Хӕстӕгдӕр бонты бӕстыхайы сфидар кӕндзысты ӕппӕт дуӕрттӕ, базилдзысты скъолайы алыварс фӕзуатмӕ. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта Уӕллаг Санибайы скъола дӕр. Ныртӕккӕ иу сменӕйы ахуыр кӕнынц 47 скъоладзауы. 2016 азы дзы скъолайы агъоммӕ ахуырадӕн райдыдтой уӕлӕмхасӕн бӕстыхай аразын. Горӕтгӕроны районы ахуырады управленийы хицау Дзлиаты Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъоладзауты ахуырады цӕттӕдзинадмӕ хъӕуы фылдӕр ргом аздахын. Бӕлвырддӕр та химийы, физикӕ ӕмӕ биологийы кабинеттӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Уый та фӕзыны скъоладзауты цӕттӕдзинадыл. Кусӕг балцы рӕстӕг медицинон объекттӕм къаддӕр ӕргом нӕ аздӕхтой. Тарнизы ныхмӕ диспансер, Толдзгуыны амбулатори, Рахизфарсы ӕмӕ Алагиры сӕйраг рынчындӕттӕ. Уыдонмӕ уӕлдай цӕстӕнгас арӕзт цӕуынц Уӕрӕсейы президенты резервон фонды фӕрӕзтӕй. Балцы рӕстӕг рабӕрӕг, Беслӕны дзӕбӕхгӕнӕндоны сӕр баивын кӕй хъӕуы, уый. Фарста алыг кӕнын Тускъаты Таймураз бахӕс кодта ӕхца радих кӕнын. Нырма уал куыстытӕ цӕуынц бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ. Кӕми кӕнунцӕ фӕндӕгтӕ, цӕмӕй нӕ адӕнӕн сӕ цард фенцондӕр уа, ма фӕййидтон алли объект дӕр арӕзт кӕнуй раст, хуарз, исон си ка косуй, ма ачи бон ка кӕнуй, етӕ кӕрӕдзей хӕццӕ дзубанди кӕнунцӕ, архайунцӕ, цӕмӕй нур исон ачи больниччи ка уа, уонӕн ӕнцон уа. Еубал архайд цӕуй ма мӕмӕ кӕсуй, афонадӕбӕл ечи объекттӕ гас дӕр конд ӕрцӕудзӕнцӕ. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ бӕрӕг кӕнын ахсджиаг хъуыддаг у. Хъӕуы сӕм лӕмбынӕг кӕсын. Ахӕм кусӕг балцтӕ та фӕарӕхдӕр уыдзысты. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Дедикаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чермены хъӕу фӕзынд ног тагъды хуысы къарет. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕ ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Уыимӕ хъӕууон уавӕрты кусынӕн дӕр аккаг у. Хъӕуы цӕрджытӕн фадат фӕзынд ӕвӕстиатӕй хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс райсын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады минӕвӕрттӕ ныр бынаты пайда кӕндзысты ЭКГ-аппаратӕй, дефибриллятор ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕй. Бынӕттон цӕрджытӕн уый у хорз хабар. Зӕронд хӕдтулгӕйӕн йӕ куыст кӕныны ӕмгъуыд рагӕй фӕци. Къорд азы ма куыста, фӕлӕ иу бахъуаджы сахат сӕтгӕ дӕр акодта. Ног машинӕ балхӕдтой республикон бюджетты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц уыцы куыст кӕнын. Алы хъӕу дӕр сифтонг кӕнын тагъд ӕххуысы ног хӕдтулгӕтӕй. Останавливаться на проблемных вопросах и путях в соответствии с новыми национальными стандартами. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мӕнӕ фӕстаг фондз азы тынг ӕвзӕр уыди нӕ машинӕйы хабар. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кастыстӕм, абон нын циндзинад радтой. Пульс барӕнтӕ, давлени барӕнтӕ, капельницӕтӕ кӕнӕнтӕ, мӕнӕ искусственная вентиляция легких ахӕм дӕр дзы, интубацигӕнӕн дӕр дзы ис. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадыл абон дзырдтой хицауады къамисы ӕмбырды. Къамисы сӕрдар Томайты Ирбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бӕстондӕр ӕркӕсын хъӕуы фистӕгӕй цӕуджытӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Хорзыл банымайӕн ис уый дӕр ӕмӕ фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕм базилдзысты ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕрмӕст ма скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты цур фӕндӕгты уавӕрмӕ хуыздӕр базилын хъӕуы. Майы сӕрмагонд къамис ӕркаст республикӕйы 105 авд скъоламӕ. Ӕрмӕстдӕр сӕ 10 процентмӕ нӕй ӕрхӕссӕн фау, иннӕты цур фӕндаггон уавӕрмӕ хъӕуы ӕркӕсын. Томайты Ирбег уӕлдай ӕргом аздӕхта фӕндаггон нысанты уавӕрмӕ. Бирӕ амонӕнтӕ дзы нал зынынц, кӕцыдӕр рӕтты та уӕвгӕ дӕр не сты. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг бӕрнон адӕмӕн бабар кодта хъуыддаг сраст кӕнын. Фӕндаджы уӕлцъарыл амонӕнтӕ афӕдз дыууӕ хатты хъӕуы ныв кӕнын. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц адӕмы ӕдасдзинадӕн. Фӕндаггон ӕдасдзинады инспекцийы разамонӕджы хӕдивӕг Бекъойты Артур куыд радзырдта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй Дзӕуджыхъӕуы фистӕгӕй цӕуджытимӕ ӕрцыд дыууын авд фӕндаггон фыдбылызы. Фӕмард дыууӕ адӕймаджы, хъыгдард дзы баййӕфтой дыууын астӕй. Поработали плодотворно. Алы фарстайыл дӕр бӕстонӕй ӕрныхас кодтам, ӕрцыдыстӕм иу хатдзӕгтӕм. Цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтам, уыдон аиуварс кӕныныл кусдзыстӕм. Зӕрдӕ дарын, уый фӕстӕ фӕндаггон змӕлды уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл. Цӕцӕны республикӕйы Гуырдзыстонӕй лыгъд адӕмы ӕрбынӕттон кодтой Тарскӕйы зӕронд скъолайы. Бӕстыхай кӕлӕддзаг уавӕры ис, Нӕй дзы дон ӕмӕ газ. Ахӕм уавӕрты дзы 14 бинонтӕй цӕрынц. Амонд сӕм мидбылты бахуддзӕн ӕмӕ сын хуыздӕр уавӕртимӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕзындзӕн ӕви нӕ, уый базоныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы чысыл уаты адӕм ӕхсӕвиуат дӕр кӕнынц, хӕргӕ дӕр, стӕй ма дзы сӕ уазджытыл ӕмбӕлынц. Наургашвилиты бинонтӕ дзы цӕрынц 10 азӕй фылдӕр. Нӕй дзы газ, дон, уӕдӕ дзы хъарм дӕр нӕу. Адӕймаг цы уавӕрты хъуамӕ цӕра, ахӕмӕй дзы ницы ис. Зара Наургашвили йе нӕниздзинады тыххӕй нӕ кусы, йӕ фырт Рустамыл цӕуы 13 азы. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм хатт хӕринаг дӕр нӕ вӕййы. Ребенку кормить надо его, одевать надо его. Мӕ сывӕллонӕн мӕ хӕринаг хъӕуы, уӕлӕдарӕс, йӕ къӕхтӕн дзабыртӕ, цы кӕнон, уый нӕ зонын, мӕ сӕр ницы ахсы. Наургашвилиты бинонтӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты 20 азӕй фылдӕр размӕ Цӕцӕны республикӕйӕ. Фыццаг цардысты Ногиры хъӕугӕрон, хӕлддзаг фермӕйы, фӕстӕдӕр афтыдысты Тарскӕмӕ. Сӕ бонтӕ рвитынц кӕлӕддзаг скъолайы, ныккӕлынӕй мӕнӕ-мӕнӕ чи кӕны, ахӕмы. Иунӕгӕй не сты, ис ма дзы 10 бинонтӕ, цӕрынц сӕ къухтӕм ӕмхасӕнтӕ кӕнгӕйӕ, адӕмы ӕххуысӕй. Собрали целую газель, огромное количество неравнодушных Ӕнӕхъӕн уӕзласӕн машинӕ ӕрбамбырд кодтам. Тынг бирӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕм ӕрбалӕууыд нӕ фарсмӕ. Ардӕм куы рцыдыстӕм, уӕд уавӕр уыдис ноджы ӕвзӕрдӕр, куыд ӕнхъӕл уыдыстӕм, уымӕй. Ӕнахъом сабитӕ нӕ алыварс цыдӕр ӕрдӕгкӕндтытӕ, нӕ алыварс амондджын цӕстытимӕ ратӕх-батӕх систой, ӕмбӕрстой йӕ, ӕххуыс сӕм кӕй ӕрцыдыстӕм, уый. Иугай ӕххуыстӕ сын сӕ цард нӕ сараздзысты, хъӕуы сӕ фатертӕ. Гӕххӕттытӕ сӕм куы нӕ уа, уӕд сын сӕ ничи ратдзӕн. Уыдон та сӕ къухы не сты. Сӕ паспорттӕ нал бӕззынц, нӕй сӕм медицинон полистӕ дӕр. Миграцион хъуыддӕгты фӕдыл разамынды куыд зӕгъынц, афтӕмӕй республикӕйы ис, йӕ цӕрӕнбынатӕй ӕнӕбары чи сыстад, ахӕм 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыцы ном чи райста, уыдон сты. Зӕронд скъолайы чи цӕры, уыцы адӕмӕн сӕ уавӕр закъонады ӕгъдауӕй ноджы карздӕр у. Фыццаг уал сӕ хъӕуы сӕ царды барадон фӕтк сбӕлвырд кӕнын, хицӕн паддзахады граждӕнтӕ суӕвын. Согласно нормам федерального закона, Федералон закъон куыд амоны, афтӕмӕй Уӕрӕсемӕ 2002 азы фыццӕгӕм ноябры разӕй ӕрцӕуджытӕ ӕмӕ ӕдзух цӕрджытӕн сӕ бон у гӕххӕттытӕ хуымӕтӕгдӕр хуызы райсын. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы ӕцӕгӕйдӕр уыцы мгъуыды размӕ кӕй ӕрцыдысты Уӕрӕсемӕ, уый сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ курдиат бадӕттын, цӕмӕй суой Уӕрӕсейы граждӕнтӕ. Вот мы зимой готовим на это печку, и даже день и ночь будем топить, все равно не греет, потому что даже сейчас тепло, и сейчас тоже мы потопили, потому что здесь очень холодно. Уазал цӕмӕн у, уый бӕлвырд у. Рудзгуытыл ӕвгты бӕсты целлофан цъӕрттӕ. Хъарм ран уӕвын сӕ бӕллицты хуыздӕр. Сӕрдыгон дӕр уымӕл ӕмӕ сатӕг кӕм у, ахӕм къулты хсӕн цӕргӕйӕ. Мӕ чызг скъола фӕци, ацыдис медколледжмӕ бахаудта, иу афӕдз фӕахуыр кодта. Мӕнӕн зын условитӕ кӕй уыди, мӕнӕн кӕй уыди тынг зын ссарыны, уый тыххӕй нын ӕй ныууазын кодтон, уый тыххӕй ма-иу зымӕг раздӕр ссыдис 7 сахатыл автобусмӕ-иу Фараст сахатмӕ куы хъуыдис, райсомӕй-иу ын куыд сты аппарат, уӕд хъуамӕ уыцы автобусы ласыдаид. Бинонтӕ Гуырдзыстонӕй ралыгъдысты 1995 азы. Уӕд сын радтой ӕнӕбары сыстӕг адӕмы ном дӕр. 2003 азы Засешвилитӕ слӕууыдысты рады ӕхцайы сертификаттӕм. 3 азы фӕстӕ сӕ ӕндӕр радмӕ бахастой, хъуамӕ сын радтаиккой цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Майӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ фатеры дуар бакӕнынмӕ. Сылгоймаг уал азмӕ уӕззау рынчын фӕцис, раиртӕстой йӕм онкологон низ. Арӕзтады министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты сертификаттӕм республикӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1610 бинонтӕ. 280 дзы ацы азмӕ райстой сӕ фатертӕ. Афӕдзы кӕронмӕ ма сыл иу уыйбӕрц бафтдзӕн. Ӕнӕрадӕй сӕ бон кӕмӕн у сертификаттӕ раттын, ахӕм бартӕ дӕр специалистты ныхасмӕ гӕсгӕ иуӕй-иутӕн ис. Существует приказ Министерства здравоохранения. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады 2012 азы 29 ноябры уагъд бадзырдмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн ис ахӕм бар, кӕд ӕмӕ уӕззау рынчын уа, уӕд. Низты сӕрмагонд номхыгъдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕйгӕ адӕймаг цӕра аккаг уавӕрты. Уыцы домӕн сын фадат дӕтты сертификат ӕнӕрадӕй райсынӕн. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр бинонтӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг управленийы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хатт хъуыддаг банывыл кӕнынӕн фӕхъӕуы ӕрмӕстдӕр хӕрзчысыл цыдӕртӕ, закъӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ зонын. Сӕ бон у бинонтӕн уыдӕттӕ бӕстондӕрӕй радзурын. Сӕ уавӕрмӕ сын кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй дзырд дӕттынц. Хъулаты Юрий, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады ӕнусон юбилей сбӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой велосипедтыл дугъ. Архайдтой дзы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн социалон ведомствоты кусджытӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Велосипедисттӕ сӕ фӕндаг акодтой санаторий Осетия, Намысы аллейӕ ӕмӕ Плиты Исӕйы цыртдзӕвӕны цурмӕ. Акцийы архайджытимӕ ӕмдзу кодтой фӕндаггон ӕдасдзинады инспектортӕ ӕмӕ дохтырты тагъд ӕххуысы къарет. Кӕронбӕттӕны сӕ размӕ рацыдысты администрацийы минӕвӕрттӕ, фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады кусджытӕ. Хъӕлдзӕг мадзалы фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы сфӕлдыстадон къордтӕ бӕрӕгбоны фӕдыл сарӕзтой концерт. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ мадзал саразыныл бацархайдтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдыстӕм не мкусджытимӕ. Аст, абон ӕрбацыдис ардӕм аст адӕймаджы. Мӕнӕн дӕр ӕмӕ ме мкусджытӕн дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Тынг ӕхсызгон нын у ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм бӕрӕгбонтӕ арӕхдӕр цӕуой. Цӕгат Ирыстоны пысылмон диныл хӕст адӕм республикӕйы цӕрджыты хонынц уазӕгуаты. Хурныгуылды фӕстӕ адӕмӕн бар ис дингӕнджытимӕ саходын. Ӕнӕхъӕн мӕй пысылмӕттӕ фӕдарынц ком Рамадан. Абон пысылмӕттӕ ӕрбахуыдтой ӕхсӕнадон кусджыты, журналистты ӕмӕ политикты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕй фӕнды семӕ иу фынгыл ӕрбадын, уыдонмӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, комдарыны рӕстӕг цыппӕрдӕсӕм июны бӕрӕгбон Ураза Байрамӕй кӕй фӕуыдзӕн. Цӕттӕ йӕм кӕндзысты рагацау, расыгъдӕг кӕндзысты сӕ хӕдзӕрттӕ, ӕрцӕттӕ кӕндзысты сӕ хуыздӕр уӕлӕдарӕс ӕмӕ тӕккӕ хуыздӕр хӕринӕгтӕ. Ачы рӕстӕг ачы бӕнтти пусулмон адӕн ка нцӕ, етӕ айдагъдӕр сӕхе нӕ уорамунцӕ донӕ ма хуӕрдӕй, фал ма уорамунцӕ сӕхе алли лӕгъуз гъуддаг ка уомӕй дӕр. Е нцӕ, цӕмӕй ма хилӕ кӕна, цӕмӕй лӕгъуз цъухӕй ма дзорай, цӕмӕй ма давай. Удта ма уоразай тӕккӕ фиццагдӕр ма главный дӕр куд фӕззӕгъунцӕ уруссагау цель, е ӕй, цӕмӕй адӕймаг хуӕздӕр исуа, е ӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв!